Wena moyo ingcwele sekuka tulindile ngesandla mangiholwe mina mhambiyehlane okhathele abonge izilo duduzayo nyenyeza hambiwoza ngokuqondisekaya umhlobo wethozizayo uyathanozamayo ungashilapha kakhulu siyesaba nxa izulu liduma kuwe okwetama yeza hambiwoza ngokuqondisekaya Nkosi yethu enkulu siqondise phezulu ngokukhuleka kwethu noma amabizethu akhona ezulwini na izwi liyaphendula hambiwozala ngokuqondisekaya Nkosi yethu enkulu siqondise phezulu ngokukhuleka kwethu noma amabizethu akhona ezulwini na izwi liyaphendula hambiwozala ngokuqondisekaya Jesu ngithandukwazi ngijalabanye ngomusa bathole ukuxolelwa ngokweza
Spirit of God, my teacher be, showing the things of Christ to me. More about Jesus. More about Jesus. More of His saving fullness see. More of His love who died for me. More about Jesus, His word, holding communion with my Lord, hearing His voice in every line, making each faithful saving more about Jesus. More about Jesus. More of His saving fullness seen. More of His love who died for me. More about Jesus. More about Jesus. More of His saving fullness seen. More of His love who died for me. More of His saving fullness seen. More of His love who died for me. Fugakuta la moya wam Kubela pambili baya shona sezulwini kuthalelu kwele izwilika unkulunkulu elikubizayo linomvuzo wakho mkhulu uyokuthe
wethu umvuzo sobheka ezinyaweni wethu umvuzo sobheka ezinyaweni wethu umvuzo. Hallelujah. Eloya Jesu mudimo motata yote rinewa ki Johane mukolobeti zekake ya Judea zenulelo ya Jesu mudimo motata yote rinewa ki Johane mukolobeti zekake ya Judea bana ya mudimo eiklosa alefase zenulelo ya Jesu mudimo motata yote rinewa ki Johane wa mosenudi zekake mpata mose zenulelo ya Jesu mudimo motata yote rinewa ki Johane wa mosenudi zekake mpata mose bwana ya mudimo eibapo batu bote zenulelo ya Jesu tata yote hariyambo relanga nyamazelo ayula resiyambe zezela zona hasi autluha abona la rape zenulelo ya Jesu tata yote hariyambe relanga nyamazelo ayula resiyambe zezela zona hasi autluha abona la rape kautluha abona la rape. Muhi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs wa moeleile hoseng hona ka lebitso ke ntse ke le Thapelo le Titi ke nna ya ntseng a o tshwaretse tsona ka morao ka mona ya ntseng a o kopanyetsa tsona ke tshepa hore babuhi le natefetswe ke mmino o monate o no re ntseng re o bapala ka nako ena ke nako e mone e ke ratang haholo ya metswalle ya ka le hokae ke nako e mona ya pale kapa thuto ya bana ke nako e mona ya lona bana ba ka re nkile fepine ya lona e monate ke ena ke a tseba hore ha e lla fela le tla tseba hore ntho tsa lona se di lokile. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The
The mountains are his, the rivers are his, the stars are his handiworks too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are his, the rivers are his, the stars are his handiworks too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. wa bona he mohi ya motle le wena thakaka ke eo he pina eo ha e tjhoa le ne se re wa tamele pela screen sa hao he ke nako e mona e monate ya ka le wena ke nako e mona ya thuto ya bana tsatsing lena re di tswakelwa ka mono he ke mme Mmabahlakwana Mpholo. Mme Mmabahlakwana ke bana he batho ba hao ba o shebeletse bo Mpepua bo Ntwetse bo Monaheng bo ausi Sebolane mono ba se ba eme ba o shebeletse mme Mmabahlakwana a ko ba fe ntho a bona he. Dumelang bana ba ntate Jesu, ke a le dumedisa letsatsing lena le letle leo re le fuweng ke ntate Modimo. Lebitso la ka ke mme Mmabahlakwana Mpholo, ke tswa kerekeng ya Maluti SDA Church Mapoteng. Ke kopa re buleng ka thapelo. Ntate Modimo wa rona ya motle, re a leboha hobane ntse re baballetse o re file bophelo. Re a leboha ka tsohle tseo re etseditseng tsona Jehova. Re a leboha le ka nako o re fang yona ho ithuta ka lentswe la hao. E ba le rona nakong ena e ntle re itshiya diatleng tsa hao ka lebaka la lebitso la Morena Jesu. Re a rapela, amen. Re tlo pheta pale e tswang ka Bebeleng. Jwalo ka mehla re tlo pale tsa rona di hlile di tswa ka hara Bebele hobane re bua taba tsa ntate Modimo. Sehlooho sa pale ya rona he bana ke mahobe a 5 le tlhapi tse 2. Temana ya rona e tswa ho Johane chapter 6 verse 9. Yona e re, moshanyana o teng ya nang le mahobe a 5 a koro le tlhapi tse 2, empa tsona e ne le eng ho rona? Pale ya rona he bana e bua ka Morena Jesu le metswalle ya hae ya kgale le ditaba tsohle tse ntate Jesu a neng a di etsa ha na le lefatsheng mona. Re a tseba he hore ntate Jesu o na re hlokwa ke batho ba bangata. Batho ba bangata ba batla ho utlwa dipale tsa hae, ba batla ho tla ho yena hore a ba fodise, ba batla ho tla ho yena hore a etse mehlolo ena ya neng a tumme ka yona. Mme Morena Jesu o na hlokwa ke batho dibakeng tse fapaneng. Jwale o na sitwa hore a ka fihla mane, a fihla kwana, a fihla mane. Ka hona o la bitsa metswalle ya hae e 12 hore e be barutuwa ba hae. Ka mantswe a mang, ba ne ba tsamaya hohle mona ba etsa mesebetsi ya ntate Jesu. Ebe ba se batla ho yena, ba fihla ba mo jwetsa hore na ba sebeditse jwang. Ba ne ba tla tsamaya hoseng, mantsibuya ba kgutlele ho yena, ba mo fe tlaleho ya moo ba sebeditseng teng moo ba tswang teng. Ka letsatsi lena le leng he, jwalo ka mehla, barutuwa bana ba Morena Jesu ba ne ntse ba tswa tsamaya ba tswa etsa mosebetsi. Itse ha ba fihla ho Morena Jesu moo ba neng ba batla ho mo fa tlaleho, ke ne ba tsamaile leeto le letelele, ba dutse nako e telele ba ruta. Jwale ba se ba kgathetse, ba ne ba utlwe ka ba ka fa Morena Jesu tlaleho fela ba tsamaya. Empa ba fumana Morena Jesu a na le setjhaba se sengata. Batho ba bangata ke re ba bitsa letshwele. Morena Jesu ho nona le letshwele le neng le mo mametse ha ntse a ruta mona. E le batho bana ba bangata ba re itseng
ba ne ba thabela ho utlwa Morena Jesu dithuto tsa hae. E le batho ba tlileng hore ntate Jesu a tlo etsa jwang, a tlo ba fodisa. Ba bang ba bona ba ne ba kula, jwale ba batla ho tla fodiswa. Jwale le barutuwa le bona ba le teng, ba lakatsa ekare ba ka fa Morena Jesu tlaleho ya moo ba tswang teng. Ya ba sitwa hore ba bue le Morena Jesu, ba mo fe hore na ba sebedise jwang, hobane jwale batho bana ba bangata, e mong le mong o batla ho atamela ho Morena Jesu, e mong o batla ho fodiswa, e mong o hlokang ho fela Morena Jesu a hlokomela hore atjhe, ko re tloeng sebakeng sena, re keneng ka sekepeng, re tsheleng letsha lena, re nka nqane ho Galileya. Ya ba etsa jwalo, ba fihla, Morena Jesu a nyolohela thabeng le barutuwa ba hae, ba fihla ba dula thabeng. Hang letshwele lane la tla ka bongata, ba fihla ba dula pela Morena Jesu mona. Morena Jesu ka hoba e ne le motho a ratang batho haholo, pelo ya hae ya utlwa bohloko, a bona ka mokgwa batho bana ba mo hlokang ka teng. A re nkeke ka tlohella batho bana, ke tlameha ho tswela pele ka dithuto tsa ka. Ya ba ruta batho bana ka ditaba tsa ntate Modimo, o fodisa ba fodiswang, a etsa mesebetsi yohle ya ntseng a e etsa ho setjhaba. Mme ya ba shwalane, ya ba mantsibuya, batho bana ba se ba lapile, ba se ba kgathetse, ba bang ba se bile ba batla ho kgutla. Morena Jesu a re ha hlokomela hore batho bana ba lapile, a bua le barutuwa ba hae a re, ha ke re ba feng dijo ba je. E mong wa barutuwa ba hae yona thwe ke Filipi, a botsa hore ntate Jesu, batho ba bangata hakale re tla ba fa dijo ba je, tse re tla be re di nka kae? Ha ho na le tjhelete e lekaneng hore re reke bohobe bo tla kopa batho ba. Ya ba Morena Jesu hore tsamayang le kene hara letshwele lena, le batle le botse hore na ke mang ya nang le dijo tse re ka ra fepang setjhaba sena ka tsona. Andrews, e mong wa barutuwa bana ba Morena Jesu, a potlaka a sheba, mme a tla ho Morena Jesu hape a re, ho na le moshanyana ya nang le mahobe a 5 le tlhapi tse 2, empa tseo e ne leng ho rona. Le a utlwa he bana ba beso ba batle, mahobe a 5 le tlhapi tse 2 hara setjhaba se sengata hakane. Ka nnete ho ne sena motho a bonang dijo tse ka di ka tsa lekana setjhaba se se kalokalo. Ya ba he Morena Jesu yena hore ha di tle dijo tseo, moshanyana ya itseng ha tloha habo a tshellwa ka hara scaftini hore a tla je ha sa lapile ha ntse a mametse Morena Jesu, a fa Morena Jesu dijo tseo. Le ha e ne le lona bana beso le bana ba ka ba batle, le ka ba di ile la fana ka scaftini sa lona, se mme wa hao wa o tsheletseng ha o tloha hae kwa hore o tlo je ha o so lapile. Ba bang ba re tjhe, ba ka be ba sa fana ka tsona, empa moshanyana ena a fana ka tsona dijo tsa hae. Ke ena he moshanyana a tla a fana ka dijo tsa hae. Re bona ditlhapi tse 1, 2 le mahobe ke ana 1, 2, 3, 4, 5. Ya ba Morena Jesu wa di nka dijo tsena, a di arola, a di qhetsola, a arola bohobe bona, a bo arola, a bo etsa diphisi-phisi tse ngata, a di rapella, Morena Modimo a di hlonolofatsa. Ya ba Morena Jesu o fa barutuwa bana ba hae hore ba tsamaye ba fe setjhaba sena. Ya ba batho bana kaofela ba ja, ba kgora. Ha qeta ha bitsa ba bona hore motho e mong le mong o jele o kgotse, ba nka di-basket, ba phutha tse setseng. Ya ba di tlala di-basket tse 12. Batho bana ba ne ba maketse hona ho, ba re eo ke a entseng jwang? Ha rapella mahobe
o kgona ho atisa hore a re lekane ba utlwe ka ba se batla fa morena Jesu borena ba mo beha crown jwalo ka ha ba ho ha etsuwa ho Dafita ha na beuwa morena kapa Solomon ha ene ba morena. Morena Jesu ke morena fela e seng wa lefatshe lena, ke morena wa marena a maholo ba lehodimong le lefatsheng. Bona ba ne ba sa tsebe, ba ne ba batla ho mo etsa morena wa lefatshe lena. Se re ithutang sona re le bana thutong ya rona ke taba ya ho arolelana seo re nang le sona. Moshanyana enwa a monyane mme wa hae o mo file dijo tsa tla di ja ka lunch ha sa lapile, empa yena o fa morena Jesu dijo tsena tseo a di fuweng hao. Mme morena Jesu wa di hlonolofatsa, o di arolela batho mme a ba di lekana batho kaofela. Bana ba ka ba batho ha re ithuteng mme ntate Modimo a re thuse hore le rona re tle re arolelane seo re nang le sona le bana ba bo rona ba bang. E ka ba di-toy tse re bapalang ka tsona hae, ha re na le tse fetang bonngwe, re fe ngwana bo rona e mong a senang tsona hore re bapale mmoho. Ha re ngwathetswe lapeng, dijo tsa rona e baneng di feta seo mohlomong ke apole tse pedi, o nka apole e nngwe o fa ngwaneno a senang yona apole. Haeba ho na le diphahlo tse di seng o sa di sebedise hae, fa ngwaneno e mong kapa mohaisane ya senang tsona. Re ithuta ho arolelana bana ba ka paleng ena, mme ntate Modimo a re thuse re tsebe ho arolelana le ba bang. Ha re kwaleng ka thapelo. Ntate Modimo wa halalela o motle. Re leboha ka thuto e re fumaneng letsatsi la kajeno. Re ithutile bohlokwa ba ho arolelana le ba bang. Re kopa re hlonolofatse ntate re le bana hore re ithute bohlokwa ba ho arolelana. Re itshiya diatleng tsa hao, lebitsong le matla la mmohi e leng Jesu Kriste. Amen. Mmohi ye motle wa Sesotho Sermons and Programs, ke tshepa hore le natefetswe ke pale e monate eno ya mme Mmabahlakwana Mpholo. Mme Mmabahlakwana re a o leboha mme ka pale e monate eo e re hopotsang ka thuto ya morena Jesu ya mahobe le ditlhapi, ya ho atisa mahobe le ditlhapi. Ka nako ena bana beso re fihlile pheletsong ya karolo ena ya pele ya hoseng, moo re neng re ithuta le bana re mamela le mmino. Jwale re fetela karolong ya bobedi mmohi e motle wa tseba video ena e tla fela ha re fetela karolong ya bobedi. Karolong eo ya bobedi moruti mokgothu Makgalanyana o santse a re emetse ka mane, le tla mmona moruti o santse a le teng. Video ena ya fela in 2 minutes, in fact less than 2 minutes, just 1 minute ha re 10:45 re tla be re qala video e ntjha ka nqane. So se ka ya ho le mohi e motle ho fihlela nako eo e tlang ha re kopana morena Modimo a dula ntse o hlonolofaditse.